Au preses HKBP Distrik 2 Selidung, di bagasan gowarni debata ama, anak dohotodi porbadia, upa ojak mahamu gabi padita HKBP Resort Parbubuon. Di pargogoi, diurupi, ditogu-togu jala dipatau Tuhani mahamu, mangulahon ulau muna, manguluhon dohot makkobasi resoton. Amen. Nama Pendeta Juniati Pancawati Simanjuntak, Sarjana Teologi. Tanggal lahir 2 Juni 1966. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Parbubu. Terhitung mulai tanggal 1 April 2021 menjadi Pendeta HKBP fungsional di kantor distrik 29 Deli Serdang. Au preses HKBP Distrik 2 Selidung, di bagasan gowarni debata ama, anak dohotodi porbadia, upa borhat mahamu sian HKBP Resort Parbubuon, di pasu-pasu, didongani jala di pargugoi Tuhan debata mahamu, lahu mangulahon ulaon na pinasahat na Tuhamu. Amin. Amo inanami Padita Herbina Tiarmauli Sitopul Sarjana Sains Teologi, au preses HKBP Distrik 2 Selidung, di bagasan gowarni debata ama, anak dohotodi porbadia, upa ojak mahamu gabi Padita HKBP Resort Parbubuon. Di pargogoi, diurupi, ditogu-togu jala dipatau Tuhani mahamu, mangulahon ulau muna, manguluhon dohot makkobasi resoton. Amen. Ultima dia mangpareses nama letiki diami labasaton hata pertandingan kita sudah amanginang hari adorang sumpah saat kami hata pertandingan nami mersatawi maju au udul haladang tolap dobe jong-jong tabege majolo edion. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini
deodo kanu pari kanu tiki. Ala pursia duau tutuhani napaluaso nau bui jongjong bui bajupang jala bui marahi pason saat ditikion molo alani persahiton mace maul duinang adi berek kamu molo persahitoni dakwilalabi ulan alani obat nalau pamatehon sahiti dosonari nama cepusi huai mulate madi Tuhan namar kubuihon ami boi porhat sian medan tutudo manginang wida doha burjon munai songono ko namang preses nakini dung marsai tami takpolado kamu na lao mangalu-alu alai burjudo hamu na lao manangya ko kami ganuk minggu diamu damang dodainang diari marsugut Burhan mahami sian huriat tahun sian hutat tahun lao burhat tumedan jala di hari Selasa doton nami ma ke monapau nopon asa komos molope ngadi paborhat amang preses hami sian resot tahun unang lupa hamu amang inang unang gawit tinggal kamu hami manangnya kok kami ganu pari ganu tiki latar kecang dope proses si dalanakku tungasi marwani Tuhani molo nunga kemo kena mau mungkin bui di operasi dungi ko kemo muse 2 hari baru disinar asa selesai ma pengobatan jadi perlu dope amanginang tangiang munai manangnya ko kami molo penunga di paborhat amang preses kami sian huriat tahun dohot sian resot tahun